Mathiaŋ oyee! Baidït oyee! Baidït oyee! Mathiaŋ oyee! Mathiaŋ oyee! Makɔl Cuɛi oyee! Mïth ka Aŋakuɛth cï bɛ̈n, mïth ke paan Baidït, mïth ke paan Bor, ku jɔl a mɛthkuɔn cï bɛ̈n ëköölë. Jam acuk cä dït, acan kë bï wɔɔk tënë, ë miɛt piɔ̈u. Ane cï por në miäkduur, ane cï uniform diɛ̈ ca looi. Kɛn ë kën dac piŋ, acan ɛn kë lɔ internet nyin. Kɛn cï jäl we piŋ nhiam, an adë ke Uncle Manyɔŋdït, Manyɔŋ Deŋ Biaar, ke cï nyin jäl. Kënë acï yen thuɔ̈c raan, kïn ke ya nyin ë paanë. Ku dhaman thou Manyɔk. Ku cï rɔt daai looi nïn ku luaak tueŋ ke de cï kënë de cï call off. Kënë awën cï bɛ̈n, dhaman cïn kɔc lɔ kɔc aa ɣeec ë medanic. Ku luel ke ɣɛn atök. Kɛn nyin ë baai ɛn ka bï lɔ dït. Can ago paan Awulian go nyïïm an adë ke paan Bor akääc kën yen. Ë cɔl cï këde röör looi, ë thaŋ wën cïn a juɛɛr thok thok, kɔc aa lɔ medanic wën thɛɛr. Aya luel kɔc juëc ke wek tɛ̈r jɔl ke piŋ nhiam microphone yic në jɔl ë caal tënë. Nɔŋ kɔc wën cï tɔ̈ internet nyin. Akënë cïn ye gäk, yen ke la tueŋ ë baai kënë. Wɔ cï muɔ̈thduɔ̈n, ku dhiën piɔ̈nduɔ̈n, ku duɔ̈r piɔ̈u, acuk ke laar nhial. Wɔ në leadership ë BCYA, paan kɔ̈k Biar Abit. Akënë atɔ̈ ya. Kë rou, ë miɛt piɔ̈u rëët. Nɔŋ en kë cï rɔt aa juaar nɔŋ raan, ayen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Bɛ̈n bei tɔŋ, apiɛth arëët nɔŋ wɔɔk ë wɔ ë paan Bor. Kë yen piath, en acï wën ë bɛ ɣap, ë ke nɔŋ këden ye lɔ looi. Wɛ̈t ke puɔ̈r raan tɔ̈ paan wun acï thöŋ kën puɔ̈r raan cï ɣap. Acï thöŋ. Raan tɔ̈ paan wun ee tɔ̈ nyic paan wun, ku wɛ̈t ke wun atɔ̈ lɔ gut wun tök, ku ber bɛ jäl bɛ lɔ jak. Lakin acï duɔ̈l looi ke lel thok ë määth bï döm tɔ̈ ya. Ku le ku ye jiëëŋ en bï manyde bï rɔt kony ëdï ke cï rɔt lëu ke tɛ̈ɛ̈u nhiɔl piny apiɛth ke pur arëët. Na ye miäk köl, ke cuɛl ke acï ke looi ëtök, acan na ka kek ke acï ber aka ke wun acï rɔt bɛ gɛi paan wun acïn wun, wun ber ŋɔ̈ɔ̈th. Ke ya kɔɔr ba lueel ë kënë yic. Kër payam, anɔŋ kɔc mixed opinion, anɔŋ kɔc ye lueel ke cï piɛth, ku anɔŋ kɔc ye lueel ke piɛth. Ɛn raan jam ke piɛth. Wäär, wa tɔŋ aguɔc tök, ku lëkë Many Deŋ, ë ka tïŋ Many Deŋ ke paanden kedhie, ku ke paan piɛth. Ke ŋa pur määth, tɔŋ atɔŋ pur määth Many Deŋ, kɔc Many Deŋ apur määth. Man cïn gut ke cï ke jäl weer thok. Kɔc tɔŋ aa luel ka bï puɔ̈rken abï ke thɔl apiɛth, ka bï tɔ̈ tɔŋ run ëbɛ̈n. Ku na lëkë tɔ̈ tɔŋ run ëbɛ̈n, ke kɔc ë döŋ Many Deŋ, abï pur arëët, can cï bï luel aka ke tɔŋ ke wäär Many Deŋ yak rec. Ë ka bï këden abï cuɔr, ë cɔl healthy competition, abï naŋ ke kuny wɔɔk. Kënë diäk, en aye payam kɔc bɛ̈n bei, ke we paan Bor, ke wo nɔŋ dït dït ŋɔ̈thku. Wɔ cï wɔ yiic juak, wɔ cï wɔ yiic juak. Alual ɣɔn yɔt wei 1983, ku dhuŋ ë luk ke tɔ̈ paan Kuaar. Ku dhuɔ̈kkë man ë we kuan tɔ̈ man thiinë, adekë pinyduɔ̈n ɣɔn cï wɔ lëlëu. Ku nïïm kuɔn ɣɔn ku luel ye ke bï wek lɔ thïn. Ke ka cï wɔ lëlëu lɔ bär lɔ guai wën kɔ̈k kɔ̈k. Cie yïn a, ë kënë ayen thiɛɛr, acan bï kɔc röt cuɔr, ku bï naŋ ka thii looi keek, ka ben ke development looi. Ë kënë athiëëc yic, acan bï panda buk luɔ̈ɔ̈i. Yïn paan Aŋakuei, yïn paan Bor aye muɔ̈th thar piny, paan Bor aye cieŋ yïn. Kën ë cieŋ yïn, Nhialic ë ka ke looi bï pɛ̈i, na wɔikï yen, ë ka kɔɔr Nhialic bï paan Bor bï rɔt aa cieŋ. Ë payam këdï cï ke yic dac tëthɛɛr. Të cïn abuɔɔrdït ku cï tääu thok, ku lɔ në këdï cï juëc dac mar kën alian, ku tek ke yiic ke kɔ̈k, go Nhialic go lueel ëlä, bï ku tääu abuɔɔrdït piny cï liic, go bä diaŋ nïïm, go cïn të lui yen ku. Payam ke cï cath ke kubur, ke cïn kubur bɛ̈ɛ̈i bï alian maar kënë juëc, go pɔ̈l boŋ aya. Abï rɔt bɛ̈n baai dït ke bɔ̈ ku yök Pathuyith, ku mat ke biɔ̈ŋ ka lëu röt, lakin bï jat tek në den Aŋakuei rɔt thiëër cï liic tïn. Go baai go tɔ̈ ya. Ë looi Nhialic ke nyic acan bï wɔ rɔt kuɛɛŋ. Man cï wɔ rɔt jäl kuɛɛŋ, awɔc ë tënë en, ke cï Nhialic jäl pär nɔm. Acan bï ŋɛk naŋ kë thiinde, ben tuenyde jäl ala cau thïn. So duku lom cï puɔ̈u, acie puɔ̈u, ë bï ŋɛk tuenyde jäl acau. Ku wɔ bï jäl ya mat mëthic, mɛnhdhuɔ̈n ke baai dït. Wɔ bï ya mat mɛnhdhuɔ̈n yic, kë thɛɛr wäär yak looi Pathuyith, yak looi Pathuyith. Kë thɛɛr wäär yak looi ke we Aŋakuei, yak looi ke we Aŋakuei. Kë thiinduɔ̈n ba jäl ala looi ke we kɔc tɔŋ, yak lɔ looi ke we kɔc tɔŋ, ku jäl kë taap awɔ bï thiaak kën kërë Aŋakuei, acan we dhiɛc we Aŋakuei nɔŋ yak jut abëny na. We dhiɛc we Aŋakuei de. Aiwa, ë kënë atɔ̈ ya. Ba paan Bor thiɛk ke mɔ̈k thar piny waya, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Dhaman acï ber a dhaman jam, në Nhialic paan Bor, në Nhialic paan Bor, në bï we thiëëc, ago tɔŋ, ago lɔ naŋ kɔ̈kke, ku bï naŋ, bɛ naŋ kuan dït de miäk, akën abï naŋ buma thii ken cï ke gɔl thïn, ë ke bï bɛ a payam ruɔ̈n kɔ̈k. Ë looi ɣɔn ke buma ke kɔc juëc ke wek kɔc diɛ̈r tënë ka, aya luel a we liu wedhie, acän 40 years ago, more than half of this population aya luel kën 40 deer. Ku en ke diɛɛr ke kööl ke cï rɔt wël ke payam. Abï mïth kuɔn bɛ diɛɛr miäk, maybe another 30 years or 40 years, të tɔ̈ Nhialic thïn. Këdiɛ̈n ciëën, ee kë bï caal wɔɔk, ke wɔ ye paan Bor, wɔ nɔŋ ka röt bï looi, especially thiatha BCYA. Na lɔ thiatha BCYA le bɛ̈n, ka ku nɔmdɛn ë cɔl BCYA yuku waar run thok bɛ̈n bɛ naŋ kë rɔt waar thïn. Anɔŋ kë cu yök ke ye kɔ̈k kɔ̈k kɛ̈ɛ̈k, akën aa ye thaŋ election, ke kɔc aa teer arëët. Kën acu lueel kööl wäär paan Bor anɔŋ ka juëc në ken, acie bɛ a teer yï tiŋ Bor, acïn bï bɛ luɔ̈i. Kënë wäär acï wɔ jam, man adë ke wɔ bï registration abuk lieu thok, ago kɔc lui register. Kɔc abï lui register, kɔc cï lui register, cä lɔ lui register kënë member, ke cïn raan bï bɛ thiëc, ku ke cïn raan bï, acï ke bɛ tëë nɔŋ bɛ̈ny payam, wala cï bɛ lɔ thiëc nɔŋ bɛ̈ny section. Yïn bï jäl jäl wën voter card du, ku lɔ ku cuarë, ba bɛ̈ny BCYA, ba next leadership, ba decide. Na jäŋ akuc ku jɔl a thiöŋde, ya dɛn dït ëbɛ̈n ku le ku gɛ̈r miäk, wën acï kɛ̈t ëtök, ke ka kueer bɛ̈ny paan Bor, because ke ka kɔc ë löŋ BCYA, ke ka kɔc cie looi. So wɔ bï cuɛr popular vote in the next coming election. Popular vote abï based on registration, lui kɔc register. Registration ayen ŋɛk lɔ ëtök, ka cän yen acï rɔt bɛ kuai, acän abï a biometric. Yïn bï lɔ thuur, wun bï fingerprint du abï tääu. Kë ye wɔ ke kënë tääu wia, ë la na de ke yen alɔ kɔc juëc miäk, ke election system, ke manual registration yen kɔc bɛ kɔɔr yen ë dhaman ë bï jɔr. Ku na ŋic popular vote, ŋic kɔc la juëc, ke yïn bï a lɔ miäk, ku lɔ ku tääu yï cin tawali ke bï ŋadï ku nhial, ë very fast, kïn cï verify, ku lɔ tueŋ tawali ba lɔ cuɛr. Yen ke reason ye wɔ biometric system reintroduce. Acän cï wɔ bɛ kɛ̈ɛ̈k, ku bï raan ëbɛ̈n ben nɔm lääu, agokï du go ya looi cï kërë piɔ̈ndu, ku cï wɔ bɛ ya looi cï piɔ̈n raan dɛ̈ bï lɔ dictate. We cä ke leec, Nhialic paan Bor abï tɔ̈ kenë week. Thɔŋ weyee! Thɔŋ weyee! Thɔŋ weyee! God bless you.